¡Vamos, carajo! Correla un poquito para atrás y abre la puerta. Otra vez. ¡Llamen los bomberos a sacarlo! ¡Vamos, primera pica! No, todavía no lo abrí, cuidado. ¡El güey no la trajo! Estamos a primera velocidad y fue al último, boludo. Sí, boludo. En un momento Mariano se te cayó, ¿ah? Sí, boludo, se te cayó. Bajaron aquí abajo del cancho, boludo. Perdieron la velocidad. ¿La verdad? Sí. Ahora, tenés mi cajón. Ahí tenés. Saquen un par de motos ahí. Ponme la cola, para. Vamos, vamos. No, ¿me viste haciendo el zigzag? El pedo se ve, ¡eso, carajo! ¡Faltamos seca, caballo! ¡Buenísima, loco! ¡Buah, mierda, que transpiraron los cuidados! Ahora falta que me caiga acá, Vamos. Para todos, para todo el mundo. Saludo grande de Argentina. Vamos. No tengo palabras, la verdad. Estoy muy contento por cada uno de los chicos. Son re grosos.